पेट्रोल पंप बाइक था Baik, media takuk songno, tai nai tong nai joto takuk tai bukuk no, joto nona hambai tai hamjang mengya paro. Tini visit kelai kya, Belbari block ni bising kelayo, orwo tinta bisi, pula seng oro pasim jiranya khola, tabuk ngai saidra bisi, tinta bisi no tu visit kelai kya, visit kelai abonon nukha. Jung onek proposal ilayo proposal tabuk rohana ni bagino visit baklai mani oro koekta samung to ongkhonai no abo Simon kha engka abo visit khaika abo nada nangya abo hai nano nangkugo engka koekta te abo nangkugo abo ni selai pano amti rogo tongo engka abo rongo naikha koekta visit khlaika ang abo olama rokno doti khai no abo proposal pathongnai chief engineer no RD ni chief engineer ba PWD ni chief engineer omahai ke pathoknai जों प्रति बছর no omahai ke ei जों pathogo ba janjani elakani omahai ke MLA jodi pathogya nga kambo nongkhorya omahai ke ma pathogo proposal signature sohokai jodi pathogya nga samung nongkhorya omahai ke janji constituency ni samung rokno omahai ke proposal ma rohoro sekango thanayo bo omahai ke proposal rohorinai so dota proposal rimani bisingo abokai mandai ni tinai saitongo mandai ni eng bisini bukha mandai block arbo omhai ke nongkhorka arbo omhai ke nongkhori tongo engkai taito tuirok ni to kaisa kusu omhai problem tongo yang to tamne proper jaga tuiman thogui tongo tuini baga su problem krei tamkai o JJMC rok ni tinai apsimi ke problem ngi tongo JJMC gangkai abo central government ni bla tak rang rohoja gya tongmani baginai abo kicha kasawi tongkha tamka bo ta case bodoi choli tongna o case agency case rija tangai abo sung tender ogri ba kam khai ba tangai rangmaya tongnani amhai ke case rok rija ka abo case rok paikhai abo borok sokpai ni amhai darona tongo abo thangbai nai jara ko tongnai rok JJMC sam ba tuini obab tongmani abo tuirok man thogano tai kaisa gangkai jeng visit khaite amhai kai nukha rega choli tongo aro tabu agi hingangka 100 din tabu ka 125 din amahai kai din bari sinai abo kaisa good news no himano jara rega samung tangnai rongni bagai tam gangkai sudo din baria rangbo barikha agi budoi 300 pungyana tabu hingkai 300 pungnai engka abo samungni belai samung khaimani belai abo thangai borok nai inquiry rokhaya koi samung sothik ba thik nga 300 kawan budoi amahai kai abo kaisa good news tongo jara rega khlainai rongni din hingkai 125 din engka bongni hajira hingka ba 300 taka ngnai amahai kai barijak kaham kokno amahai kai jodi 300 agi 340 khanya mani BJP ni ko sijak tongmani bongni istiharo 340 rogri mani 340 ephano 300 to supung kabla gai 300 manai jungte borbo visit khaitani school rogobo visit khaika tam gangkaro jirania khola higher secondary school tongo jirania khola nobla guruchoron jung pulana man hingkai jirania khola higher secondary school aro khub kirek rokungja school nok rok hamia rok tongbai kha gabo to video sap rok bo sekang no bo naikha bono angka bono repair khaina hininai already borok nai jak no kaisa no repair khaina bagai engke singtep nai mani abo joto no abo damage tongbai kha gai abo to ta ye class bo khaimali ya wati ti klai jak ako jak damage engjak engka kaisa school aro
117 জন da bosu student tongo ngangkai ba jeta school choli tongan jaga baksa government school bodong thamaka student kore ga obo high school 117 jon student tongo school kaham choli tongo o school on to jeng nainani dorkar ngangkai video sabai salayono video sabo byabostha khlaika aro kaisa jeng building khlai dinani moto bo kaisa scheme abo bodoi PMJBK abroni scheme ni hoite abo torigori phone khlaino bo saktar ka chini video sa belbarini bo saktarai no phone ba phoner madhyame jeng aro building kaisa jeng katal disinai amhai khai jeng aro wansuka abo ung thanai engkai aro bo jeng tabung gangka gurucharan high school or phaisok paijak engka oro gangkai nai nameni boundary rokri engkai o boundary baginai ang oro CM no ang chithi rokri nayana bo accept khai to abo ungnai engkai সম্ভবত ang maybe abo bo accept khai na tamkai jeta bin doptor botong maba tai school bo choli tongma ba engkai ang boundary rong bagin konai tamkai boundary krini baginai oro sikok rok habi tongka orbo kaisa computer nok sanamani ajagao borok oro hasa habia ko udbodon si khlaya ko ajagao already glass je tongmani janala a glass rok khogui talang thangka sikok rok nge ang sanani musungo jara protibeshi borok tongnai rok jeta chini parao school tongo jeng help khainani dorkar karon sikha sara jeng develop ngi maya sikhano jeng develop sikano jeng ago kuitelangnai nangnai je school no jeng parao ganao manai tongkha o school no jeng subanani nangnai engka oro sikok mangkhong phaimani abo botike phai khoka abrono para protibeshi ro kicha naikolnani dorkar nainani dorkar jahate school rok no jeng kaham khai nai jeng school choliri manani o jaga jeng ma tongnai abo simiya tini jeng a jaga bo chini fan ten khokjak omo hairok nugo school ni je mani khonoi rok no safety tongnani bagi joto no sakta dehni nai ani kaisa kobomung tongnai joto takhoktai bukhok song jara gane gini tongnai rok elaka protibeshi tongnai rok norok bukija abono khel khadi tamkai jeng school rok no jeng abo jeng jotno khayakai jeng naikolyang gangkai para protibeshi ni school rok abo kun dino development glak kaglak tamka sikok makong phayo sebayo adino mungsa udine mungsa ka khokja kangangkai abo chalai gela unglai gela school rok no mahai ke khlaike chaya bo bisi bag lama hamera bo bisi bolte posim jirania kholon bangkok kha posim jirania kholang ngangkai omo haingkha jara hasingti sanai rok bo lama rok no kicha disturb khlaika engka hasingti sanai rok no bang kicha kobomung tongnai jara nor business khlaidi business khlaya hangka bahai keng naiba jeng chakri no simi nasikai bungya chakri khaya rok to bekar rok to business ma khlainai no nor business khlaidi haipano khoti khai business ta khlaidi lama rok no karon a lama hangka aro school tongo kaisa school ni student thana nango master rok thana ni nango ga a lama ti laisunan khub osubida ngai tongkha abono jeng naikha jeng tini oro joto line department phaijak oro tongo DWS tongo RD tongo PWD tongo ta to bisini chairman member tongbayo ta bisini secretary tongo chini belbarini video sap bob katal ananjoy chakma binbumung hangkai bo khub sak thari samungkhayo ang tini asuk visit to khaika ang gila visit khaika puila o gila visit khaiye ang onek lama rok sinika korok bisi rok blog rok omor bebak sinika ang katal obostai puro tabuk ang last of the tab visit khai tongo angkai tinini visit khub ang tongthoka khub chini video sabai je visit khaimani khub aram nangka haise jeng turuk khai tinta bisi duita bisi khlaina hin dongma jeng tini cover khaimangla khani nai tinta bisi cover khaisika tamga khub active haise bo lengya jat yongko ang bulele lengya tini omahai ke jeng pairi rimangka belai kaina video sap no hambairiwo bo omahai ke logiriwi tini visito phaiman bagai tai joto line department no hambairiwo tai chini chairman tongo secretary tongo borong no joto no hambairiwo chini active leader tongo joto no hambairiwo